สวัสดีครับมาพบกับรายการฝรั่งขี้นกสอนภาษาไทยตอนที่ 8.2 นะครับเป็นวิดีโอติ่งนะครับ a thing is something that's like an appendix or an appendage, right? Your appendix is called your side thing because it things onto your side. It depends onto your side, your intestines. Or thing hu is this little thing here, your earlobe, right? Because it's the extra thing under your ear, right? So the video นี้เป็นวิดีโอติ่งนะครับเพราะว่าลืมสอนคำว่า firstly secondly thirdly fourthly fifthly ภาษาไทยจะว่ายังไงผมคิดว่าแม่นที่สุดนะถ้าจะแปล most accurate แม่นที่สุดคือคำว่าข้อ is like it could mean ข้อ could mean a like a joint ข้อต่อ is a joint so like ข้อนิ้ว is your knuckles ข้อเท้า is your ankle right so things like this ข้อมือ would be what your wrist right so you talk aboutข้อ it could also be like you're talking about หัวข้อเรื่อง is a topicข้อ can also be a certain point right you could talk about if you know classifiers hopefully you know classifiers already if not please let me know if you don't know and I'll make a video for you at this point I'm just making videos of what people ask for so if you want a video about classifiers I'd be happy to teach you some so we're talking about questions right ข้อสอบนี้มีคำถามกี่ข้อ how many questions are on this test right กี่ข้อข้อสอบ right it's a thing you use to test so when you're talking about a list of things you might say usually you're just going to use raek for first of all right so if you're talking about there are 5 reasons you'd say เหตุผลแรกเหตุผลที่2เหตุผลที่3เหตุผลที่4เหตุผลสุดท้าย right so that's but if you wanted to say firstly secondly thirdly I think you might use something like call raek but then you're always going to have to sort of expand that right whatever you're talking about so call raek ในหัวแบบ it's kind of hard to use without an example but in any case you would pay attention to it maybe you'll at least be able to identify it if you read it if I come up with an idea if I can come up with some examples I'll give you one but also just using this idea of raek ที่2ที่3ที่4สุดท้ายis basically a good thing to understand right so you might use it with คำถาม right คำถาม so you don't usually use ที่1 you use ที่1 when you're talking about positions as in like who got first place who is the best right who's the top ที่1 but when you're talking about in times of when things happened or in order of things and think of it like this if it's like this you usually say ที่1ที่2ที่3ที่4but if you're thinking of it like this which one happens first which one happens next which one happens after that then you're going to talk about it in terms of raek ที่2ที่3สุดท้าย okay alright so that's really all for this one like I said it's just a video thing it's just an appendage an appendage onto my last video yeah so the appendix for anybody who for Thai right we said it's side thing what is it called in the back of a book I can't remember well hopefully somebody watches this video and can tell me what it's called in the back of a book นะที่มันเป็น appendix ที่มันมีข้อมูลเกี่ยวกับบางทีอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องที่ผู้เขียนมาหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าพวกกราฟพวก table อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีใน appendix เหมือนกันไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ไอ้ตรงท้ายที่มันอะไรเรียกว่านะบรรณานุกรมไม่ใช่ bibliography เป็นคนละอย่างนะครับไม่ใช่ที่บอกว่าข้ออ้างอิงแต่เป็นที่แบบเป็นข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลส่งเสริมไม่ใช่ข้อมูลเสริมสิ่งที่เขียนมาโอเคข้อมูลเพิ่มเติมนะ additional information you will almost always hear the word said like this ข้อมูลเพิ่มor ข้อมูลเติม or anything else is just ข้อมูลเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติม can I have more information please alright so that's about it for this one ขอบคุณมากทุกคนเราคุยกันเราเจอกันสวัสดีครับ